crions de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez. Acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce. Au son des musiques, acclamons-le. Venez, nous de joie pour le Seigneur. Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur. Grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. À lui la mer, c'est lui qui l'a fait. La terre ferme, ses mains l'ont façonné. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Dont il est le berger. Car c'est lui notre Dieu, et nous le troupeau que mène sa main. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, crions de joie pour le Seigneur, alléluia. Acclamons le rocher qui Hymne Acathiste, page 361, strophes 5 à 8. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, alléluia, alléluia. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia. Semeur de notre vie. Réjouis-toi, chant qui produit l'abondance du salut. Réjouis-toi, bienveillance de Dieu pour les pécheurs. Réjouis-toi, échelle par qui Dieu descendit du ciel. Réjouis-toi, pont qui conduit au ciel ceux qui sont sur la terre. Réjouis-toi, car ton enseignement dépasse tout savoir. Réjouis-toi, tu illumines l'esprit des croyants. Réjouis-toi, mère de l'agneau et du pasteur. Réjouis-toi, bergerie de l'unique troupeau. Réjouis-toi, des ténèbres. Réjouis-toi,
s'ouvrent les portes du paradis. Réjouis-toi, par qui les cieux se réjouissent avec la terre. Réjouis-toi, par qui la terre exulte avec les cieux. Réjouis-toi, bouche silencieuse des apôtres. Réjouis-toi, tu es la force des témoins de Christ. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Psaume 100. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Je veux chanter amour et jugement, pour toi Seigneur je veux jouer. J'avancerai dans la voie des parfaits, quand viendras-tu vers moi? Je suivrai la perfection de mon cœur dans ma maison. Point de place devant mes yeux pour rien de vil. J'ai les façons des dévoyés, elles n'ont sur moi nulle prise. Loin de moi le cœur tortueux, les méchants je l'ignore. Qui nie en secret son prochain, celui-là je le fais taire. L'œil atteint le cœur enflé, je ne puis le souffrir. J'ai les yeux sur les fidèles de la terre, qu'il demeure avec moi. Celui qui marche dans la voie des parfaits sera mon servant. Point de demeure en ma maison pour les faiseurs de tromperies. Le viseur de mensonges ne tient pas devant mes yeux. Au matin, je les fais taire, moi, tous les impies de la terre. Pour retrancher de la ville du Seigneur tous les malfaisants. Envoie-moi, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, siècles des siècles, amen. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Psaume 131. Garde mémoire à David, Seigneur de tout son labeur, du serment qu'il fit au Seigneur, de son vœu au puissant de Jacob. Où elle monterait sous la tente de ma maison, où elle monterait sur le lit de mon amour. Où elle donnerait le sommeil à mes yeux, et point de répit à mes paupières. Que je ne trouve un lieu à mon Seigneur, en séjour au puissant de Jacob. Voici, on parle d'elle en Éphrata, nous l'avons découverte au champ du bois. Entrons au lieu où il séjourne, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Seigneur, vers ton repos, toi et l'arche de ta force. Tes prêtres se vêtent de justice, tes fidèles jubilent de joie.
à cause de David, ton serviteur, n'écarte pas la face de ton Christ. Le Seigneur a juré à David, vérité dont jamais il ne s'écarte. C'est le fruit sorti de tes entrailles que je mettrai sur le trône fait pour toi. Si tes fils gardent mon alliance, mon témoignage que je leur ai enseigné, leurs fils même à tout jamais siégeront sur le trône fait pour toi. Car le Seigneur a fait choix de Sion, il a voulu ce siège pour lui. C'est ici mon repos à tout jamais, là, je siégerai, je l'ai voulu. C'est juste, je les bénirai de bénédictions. Ces pauvres, je les rassasirai de pain. Ces prêtres, je les vêtirai de salut. Et ces fidèles jubileront de joie. J'affermirai la race de David. J'apprêterai une lampe pour mon Christ. Je vais tirer ses ennemis de honte, et sur lui fleurira son diadème. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Voici mon commandement, aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Cantique de Tobie, page 257. Bénissez le Seigneur, vous tous ses élus, fêtez-le, rendez-lui grâce. Jérusalem, ville sainte, le Seigneur t'a châtié pour les œuvres de tes mains. Rends grâce au Seigneur comme il convient, et bénis le roi des siècles. Pour qu'il relève en toi le sanctuaire, rappelle à toi les exilés, et te donne la joie pour les siècles sans fin. Tu brilleras d'une lumière éblouissante jusqu'aux limites de la terre. De loin viendront vers toi les nations, leurs offrandes dans les mains. Adorez le Seigneur en tes murs. Dans ton sol, elles verront ton sanctuaire. Chez toi, elles pourront invoquer le nom souverain. Tu seras dans la joie à cause de tes fils, car ils seront bénis et tous rassemblés auprès du Seigneur. Bienheureux ceux qui t'aiment, ceux qui se réjouissent de ta paix. Mon âme bénit le Seigneur, il a sauvé Jérusalem de toutes ses angoisses. Lui le Seigneur notre Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 137. Priez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, alléluia. Priez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, alléluia. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité.
ta promesse a surpassé ton renom. Le jour où j'ai crié, tu m'exauceras. Tu as accru la force en mon âme. Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils célèbrent les voix du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles, et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre à la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauve. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur, éternel est ton amour. Ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, amen. Criez de joie, Dieu sauve son peuple. Alléluia, alléluia. De Saint Bernard au XIIe siècle. Si quelqu'un m'aime, il gardera mes paroles, et mon Père l'aimera, et nous viendrons à lui. Ailleurs, j'ai lu, « Celui qui craint Dieu fera le bien. » Mais je perçois qu'ici, Jésus exprime quelque chose de plus en disant de celui qu'il aime, « Il gardera mes paroles. » Où les gardera-t-il ? Dans son cœur, sans aucun doute. Comme dit le prophète, « Dans mon cœur, je conserve tes ordres pour ne point faillir envers toi. » Comment conserver la parole dans son cœur? Est-ce qu'il suffit de la prendre par cœur, de la garder en mémoire? L'apôtre Paul dit de ceux qui la gardent ainsi, « La connaissance nous gonfle d'orgueil et l'oubli efface vite ce que nous avons confié à la mémoire. » Conservez donc la parole de Dieu, comme vous savez conserver la nourriture, car cette parole est pain de vie, la vraie nourriture de l'âme. Voilà comment il faut garder la parole de Dieu. En effet, heureux ceux qui la gardent. Qu'on la fasse donc entrer dans ce qu'on peut appeler les entrailles de l'âme. Qu'elle passe dans les mouvements de ton cœur et dans ta conduite. Nourris-toi de ce qui est bien, et ton âme y trouvera avec joie de quoi s'y nourrir largement. N'oublie pas de manger ton pain pour ne pas laisser ton cœur se dessécher. Rassasie ton âme d'une nourriture bonne et riche. Si de la sorte tu t'es mis à garder en toi la parole de Dieu, sans nul doute, elle te gardera aussi. Le Fils viendra à toi avec le Père. Il viendra, le grand prophète, qui rétablira Jérusalem et qui fera toutes choses nouvelles.
tous ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. Alléluia, alléluia, alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Comme Jésus était en train de parler, une femme éleva la voix au milieu de la foule pour lui dire « Heureuse la mère qui t'a portée dans ses entrailles et qui t'a nourrie de son lait. » Alors Jésus lui déclara « Heureux plutôt ceux qui entendent la parole de Dieu et qui la gardent. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut. Dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, c'est prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrés des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs.
Esprit Saint qui nous donne la vie, Trinité bienheureuse, gloire à toi. Avec le saint pape Jean XXIII, apprends-nous à garder ta parole. Dieu notre Père, nous t'en prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, Dieu éternel et tout-puissant, tu as voulu que le saint pape Jean XXIII ait la charge de ton peuple et le conduise par la parole et par l'exemple. À sa prière, garde les pasteurs de ton Église, garde le troupeau qui leur est confié et guide-les sur le chemin du salut. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Bénissons.